Hello Mising réngam appíngém mépopénam doyingko, supak appíngé kangkinnam mingmoko sé ngok lédulo dakladung, aru ngo ríksupé émna méla dungai sé sir mé, aru silo ríksubékla ngo asin sé mépodung, bíkkolok agom kajok tatpopé, jihetu back side té nolu kabékladung main mondop dok, ngoluké youth festival jitu patipénam ai, odok main mondop dok kabékdung, aru sé ngoluk sir mé ajjoko kangkinsupopé, appíng kangkinna kídíkom sin bí galíklok tatpopé, sir ké porisoy dém ajjoko bibiteka. Ngo San Panging, TMPK General Secretary. Appíngé kangkindak, aru sir ké gomgom appíng tatla dudo Facebook lo bulu aipé ngoluk nerkíkpé Mising agomém sin lunam tatpadung, odokké sir kolopé ai, asin asé lékdung, odokké sé youth festival sok bikhoye édíloki start iyan, kapé kapé kédém gerdun ai, ajjoko lubiteka ngok kané dorkar. Ngolukké Mising Sísang gídí sipé, 1, 2, 3, 4 February do somoriya. Aru so ngolukké 3 tarik do Assam so Honorable CM, Doctor Himanta Biswa Sarma. Bíké odok, ngolukké 4 tarik do Arunachal lok Deputy CM Chowna Mein mé ngoluk gongnam dém trailer. Acha. Odok, ngoluk Apatani clan lok jiman student organization, parent body. Odok sé gutei 4 din kopé ngolu so ngoluk Mising lok itu ngolukké dírbí. Acha. Ei, Lekia Nyitom ba Gumrag, Soman, Lerali, Saloya, Lopta Soman, Raktup. Aru gutei Tarong dém prai 23 tang kopé ngolukké event dung, aru 23 ta event dém ngolu 4 din do. So ngolu culture dém ngolu showcase iye. Aru ngoluk sísané opé ngolu léngkanye je ngolukké Mising lokké éddíko dírbí, dírla bí kadun. Odém bulum odokké ngolukké cultural night sin duye singer gíye. Nyitom tombi. Aru ngolu so sé Kareng Sapori lottí so ngolu protek bosore every year so ngolu sém youth festival sém soguye. Acha. Sir, permanent structure. Aipé mépopénam doyingko sé permanent pé aru sok among ngoluké Mising kísapé among patun émna ngolu sin tatbékla dung, éddíko patun sir appíng lubi mílo? Sétu no prai 1000 bigha koi. 1000 bigha koi. Aru bulu raije aru bigha émna tola dung. Tola dung ai. Aipé ainé doyingé. Sir mé ríksuto aru bobissote ngolu so ríksutuye aru sir bí kangkanné naré napuné agerém gergébola gídung, édémípé Mising réngam sém gígébolangka émna mélíkgela silo sir mé sogolok mépansupodung. Dhonnobad. Hello Mising réngam appíngém ngok Ujjwal Doley YouTube channel sopé boríksudung, kapila émyémílo silo mépopénam agomko, ngolu sé nolu kabegé dubopé sém back side to nolu kabegé dupé télé Bogibeel dolo dé, aru ngolu gídung silo kangkapé sé Mising gídí sípí, orthat youth festival ém ngolukké sé takam Mising Porin Kébang gergurki ngolukké sé ager taru sém gerladung, aru sé poribek sém léngkanye, odokké February 1, 2, 3, 4, 4 diniya karjosuchire sém ngolu kangkanpé geryé émna tatpadung. Doglega ngolu poribek sém ajjoko dekhai popé kapila duji aru ager taru ngolu kangkanpé gerbomna dung doglegapé. Sé réngama main mondop dé katoka sé moladung, supak sin mopín mada. Télé tani barsaladung. Télé agerém gertíladung supak. Bajarung ager duda gerpín yebong baru supak gertíladung kapi yasong kinmang. Gutei poribek sém katoka kangkanopé jega sé kapodung aru télé Bogibeel dolo dé. Télé sé ekdom kérangar sé nolu kangkapé gímílo, dolong kanampé sin iye aru sé youth festival sob gínampé sin iye. Botteru dopé modung sém bostu sém. Aru gíla gíngablamang no kapangai dubong. Sémpé ako kirakla latung. Keidin ki kawan gernam sé? Ngolokolokke. Kita sé réngama Mising ukumém sémpé daksangam nadung. Supak lopé mopín mada. Nissoy homoi dopé mopín yépé émna asha korisu. Kapila émyémílo ngolukké taniyé motíladung aru protektu ager do taniyé abarungko kabékdung. Aru sémpé bottépakko lambém moalíktung Bogibeel dolo tokké dugi dopé. Asi munné muddung, ngolukké ali gerné gertaksuladung, ager gerné gertaksuladung, Mising réngam sok bottépakné gídí sípí sob appíngé sob gílangka émna kumpadung, kapila émyé videor joriyote. Nolu aipé jega sém aru kapo kangkanopé kabékyé. Aru nissoykoi sém kala utfullito hobo nolu. Mépoyépé émna asha korisu. Poribek sé éddíko kapil duji ngo léngkanye, video sém skip mapé katíla dubilangka. Réngama nolu poribek sém kapangai dubong, kapila émyémílo sé Jaubon toli aru ané ruyé, airupé gígong kandaksin aru sé jega sé duman kandaksin sé gíng, Ngolukké supak youth festival jihetu gídí sípídém ngolu Okhom bhittik patipé émna idung, édém ngolu ajjoko poribek sém léngkanna dung, appíngé sé videor joriyote ngok kané family kírídé sém, nissoikoi nolu kangkapé gíyépé émna asha korisu. Réngama kabegdung nolu wall boundary ko dinamko, sé kapo kangan dopé aru bari péyénnamko poka ki kapadung, sé ngolu gutei poribek sé hoise, simuror pora simuroloike ngolukké boundary ém diladung, sé ngoluk Mising homaj sok, Mising aolok, Mising omolok amongé, aru sém permanently jikunu ager gerkolo sém use iyé, jene ngolukké gídí sípí sém ikolo aru jikunu meeting matang atí atí ager tarulo sém amo sé ngolu Mising lokké bona. Mising réngam supak ngo ajonko tatpopé aru sé jega sé ngo gípíla dubong, nolu kabegla idung video sém. Odokké sé oko légang modoji sé ajon sok nampangki tatpopé. Ujjwal Doley YouTube channel sopé nom boríksudung. Odokké nok porisoy. Ngo kumríksudung, ngo Amguri Bali dolu lokké, ngo aminém Kiresh Pegu émtak. Ngo sé Lisang decoration ngolukké tent house party é modung sé. Bortoman supak ngolu delegate jitu neki district hisapot sob mane dokot ko kangkolo gíyé. Édé bulu dobotu bonan légang sé modung. Sé apin doku ukum dé. Accha, nolu tatpangai tobong sé apin doku ukum dé aru poribek sém nolu mopínyé nissoikoi. Nolu so delegates pila gípé mílo so apin dém dobegyé dé réngama té ngolukké nolu kapangai dung télé main mondop sokké besiko motemang, prai 500 meter ba 300-400 meter ko iyé. Édémpé. Sé main stage supak sin motíla dung. Nissoi সময়ৰ প্ৰতি লক্ষ্য ৰাখি mopínyépé émna asha korisu. Jihetu 1 tarik dokké ngolukké meeting start iyé. Supak sin ager tarung gertíla dung. Mamang kekepé. Main meeting ipéko stage sém ngolu gíbodung, gíla gíngablamang aru sémpé. Bala, bala pak main stage dém bal moldung permanent pé bal aru MLA sir bulu sin gíladung, ager sém kaladung bulu, aru ngoluk president Tilok Doley sir bulu sin dung aru supak nolum léngkan boto San Pangging sir ké alélok gomugém, doyingém kapé bulu sé ager taru sém gera duji aru kokkom iyeji nolu kinnato. Ama main gate dé mopínmara supak sin motíla dung tani resanamém nolu kapadung aru sogong ngolu apaye main gate sok. Gate sém nissoi mopínpé mílo aipé kapo kanganyé aru motíla dung moné takama supak sin agerém gertídana dung donyi pé kapé kapé. Oko party en nolu? Ngolu Jonai Lekuji lok. Accha. Sé ngolukké kapadung supak main gate dé mola dung. Aru mopín mílo aipé kapo kanganyépé émna médo. Odokké JCB ko kisin ngolukké lamtém aiyopé nurin sula dodop kabegdung. Aru sé ngolukké Jonai amolokké bíroko ríksuto bulu mola dung. Ujjwal Doley YouTube channel sopé kaimé kumríksudung. Hai, kumríksudung. Dok lédupé, nolu sém keidin ki kaon moldunam? Sé ngolukké 9 din pila. 9 din kai? Prai 9 din man hoise. Keijon ko tani mola dung? Ngolukké 20-25 jon ko mola. 25 jon kai? Sé modilo mopínyé émna nolu mérang? Sé ngolukké aru 3 din ko bomlo ngolukké complete iyébon. Complete iyéboi. Nissoi kapilam yémílo sém yumaro kinmapé mola mopínpé lagiyé. Kimamílo ngolukké airé píngala gídobo, 1, 2, 3, 4 ai. Odo ngolukké ager tarung start iyé, dok légapé bulu ekdom jiraimapé ager tarung geradung, nolu kapadung. Aru appíngém videor joriyote gílangka, kalík bilangka, Mising réngamém ai, ajon arumém gíbolangka émna, sé videor joriyote lupadung. Sé réngama Bogibeel dolong dé ngo kérangar sédung supak, apotpé kapo kanganna dung scenery sé, katoka nolu aipé kapodak. Aru sé ngolukké youth festival iko dé bélé ríkko bé, ngo ajjoko nolum léngkan. Ngo kérangar sédung katoka tel sé okkai sé, télé kabegdung nolu. Télé hoise Bogibeel dolong, aru élé ngolukké picnic party doladung kégélé ngo talé sédung. Odokké élé abung élém nolu kabegda aipé kangkanna dung. Aru télé kekonte pétu aríkko, pétu akkuné kabegdak nolu. Sé réngama nolu kapadung gure dekko sokum sula létak sé yame sísang kírí sé. Aru sém sapé mílo poisangém ladak émna bulu luladung édík ladone nolu? 50 toka? Nolu? Kareng Sapori sé Bogibeel ruyi sé katoka dolo sé kérapakpé dung. Aru séko kírí sé sémpin business kila dung, airu painé doying gure sokki, samo gela. Okkai dung kintu ansula sapai bale balam bergo rak aru tudibo pare balam kadok, kapar nolukké bergo moduji. Sé ngolu Bogibeel sé dung supak, ngolu agomko tatlíngkang, ané kédung sé ngolukké jibon jibikar upor bhitti kori ngolukké dukano mil dunamém ngolu lekim kapadung ngai sém Dibrugarh aru Dhemaji parapar ghat jetia asile, ngolu ollung kokki, machine kokki jetia sém kongko dungané odo ngolu aru line line pé so gai gainé hotelém kapadungai aru dukaném kapadungai. Odo bulu aipé soli dungasin supak soli tokumabong jihetu télé ali tolok, dolo tolok dukpak dak. Démpila ngolu sé anéko ríksuto, ajjoko bík asin doyingko tatkang kíla je. Ané sém Ujjwal Doley YouTube channel sopé kumríksudung. Kapila ané sé ngolu Mising anéko aru Kareng Sapori sokké. Dok légapé ngolu doyingko tatlídung nom sémpé. Lekelokké bo dolong mopín maro dokké bo nolu sé hotel sém ba dukan sém bidungai na supak anupé sémpé biduye? Hoi, ngolu 2007 son dokké ngo bila 18 sonor bhitor. Jetikon opening hol odokké supak ngolu ajjoko dukan bidung. Agote botte bidagai baru. Supak ngolu, mupé okoma iyel duye nemna ager kamayém January din do ngolu hémpé, January mahot ngolu ida. Acha. Ai painé doying kapila amnyemílo ngolukké ané kírí sé lekem sémpi dungai aru supaksin édé inamídém, dukan inamídém, palangkula January lo bulu tani homagom hoi, jihetu karon sé picnic donné gíkumsunam nolu kapadung, sé gari bomdané gídung aru élé somana duné ope kosin kapadung, démpila bulu just mane ajjoko asi botolo koi kola, ai, aru chips packet o koi dagomsin kopémna so, agerém geradung aru dhonnobad disu sémípé ngolu agerém gerpénam aru atai, ngo sapo pé dei. Sako beijjati moyok dei. Hello guys, supak ko gurek saat. Réngama supak ako mépopénam doyingko Majuli amolokké ngolukké sé, abuko gídung aru bím ajjoko kangkinsubopé noluk, apun dorkhokém ajjoko sir bulu lubi kétéga ngo videor joriyote nokolokké gíduné no okko tangna aminém. Namaskar, no YouTube dopé ngokké prothom nom ríksulang ngo apun mépodung. Acha. Odokké ngokké dolung Sikariye, ngo aminém Dilip Kumar Gam émta. Acha. Odokké ngo sé Mising Youth Festival, mane festival sém na? Gídí si puse mai. Gotike sém kapé modu kapé manam na. Sé ngolukké sthayi pé modu gomdakképé. Tatla, ngo so, apa, silo. Ngikal kangkapé gídí. Aipé kapé dung. Aipé dung ai. Aipé dung. Odokké sé ngolukké modi sé jodi sthayi mílo, ngoluk bhobisyote projonmo aipé aiye émna. Sir mé gam émtonam ngo gam émnamko mépangkangku ngolukké Ekolobyo gam sir ké, agene. Ngoluk ekdom ngo bírare. Oh. Ngo Dhemaji duda. Acha. Ngo Sikari bo duda. Acha. Sé ngolu Ekolobyo gam sir ké bíroko ríksuto aru nitom mojodang mílo ekbar oko mopalíktéka. Jihetu, acha. Thik ase baru, odokké, sé tatomé ríksula aipé asin sé mépokang odokké bí supak gíyekubong, ukum gíyekubai. Acha, sé mépansupodubong, ngolu Youth Festival so tato bísin gípémílo ngo ríksuyeku, appíng odokké videor joriyote lupadung, ai appíng Majuli amolok tani asin, Mising tani kangkap gílangka émna, kumpadung. Acha. Sé réngama helipad, jihetu Oxomor jonopriyo mukhyomontri, ngolukké Himanta Biswa Sarma sir bí gíye, dok légang plane dei kogém sémpé moladung, supaksin mopín mara atse molíkladung, odokké télé kangkanopé jirai kogém TMPK, okai kokki, ngoluk jitu TMPK flag, édémípé ngolu líné yakané kamponém kabekdung, molala tung kangkanopé. Wow, kangkané jega sé. Ekdom bortan satiyém pildung. Ara sokké ngolu kayémílo. Kangkitoka réngama bortan satiyém pida. Sé ekdom satilong nal dé. Sé. Soppíng donyimílo pédong omílo jirai lai. Supak ngo dung réngama sé Kareng Eco Camp ruiso, sé gate dém nolu kapadung, aru sém katéka. Sé Eco Camp lo so ngoluk gala, bole talang kuma molala tung pokaki permanent pé, sém ngolu ajjoko nolum kabaye, aru gate sém kapokangkanpé molala tung, aru tolokké gítokpé mílo ngolu sé Eco Camp sém pai, aru polopé Kolopé gípamíl ngolu direct pé supak gídí sipí ikodém gípasuyé. Ngolu ajjoko sine gímur pénam kamang, sokké gíbomo pénam abong. Aiyopé kangkanopé aliyém molíkla létung. Sém ngolu ajjoko gíala léngkanyé supak, sém kayum kangkanopé mola létubong aru udbodhoniyém ikabong, aru télé ngolukké selabam kaptung, permanent to ukmo motak, tothapitu selabam kapla létung. Ajjoko arasém gíala kaboyé, kapidakji. Aipé kapodung jega sé. Itimodhye eco camp sopé ngo gíala léngkan bodubong, ajjoko non kabo poyé aru ngo taniyém ríksuyé, sé ngolukké kapadung, yame aru mímbíré dung, ajjoko tatpoyé, ngoluk Misi tani ngai. Acha. Ngolu eco camp arasopé gíatakbong aru nolum léngkanto, ruyolok poribehém aru sé ngolukké yame aru mímbíré dung, sé ajjoko ngo tatpo pasin doyingdo. Sé by the way, Ujjwal Doley YouTube channel sopé kumríksudung. Ngolu Misi taniyong sé dungai. Nok ainé amindé minbisu kiteka. Kobita Pegu. Kobita Pegu, dolung? Gormuria. Gormuria ai. Sé eco camp sok bikhoye ngolum ajjoko lusar bimilo kapé videor joriyote ngolu kané réngama kinna dopéna. Sokkom padun ba okkon sé eco camp mane okkon ajjoko lusar biteka. Sé ngolukké bíro kodung, Ujjwal Doley YouTube channel sopé kumríksudung. Kumríksudung. Aru Sé hoise Kareng Sapori Eco Resort dé. Supak ngolukké restaurant sém supaklo opening idung. Acha. Baki supaklo complete mara. Acha. Lédupé hobo, dé dungko, dokko, sob game zone sob hoi jabo. Acha. Supak ngolu kapasudung, aru bí bikhoy dém ngolu ajjoko taiyé, bikhoy ko talledung. So ngolu donamém padung, tínamém padung ai, jene apiném padung, adiném padung, kapé adin dém, porok adin dém dolímílo, apin plate do éddíko plada, éddíko charge mane minimum, maximum. Édé supaklopé ngolu menu bibimara. Ngolu to ekta plain rice do ngolu 60, édé ngolu lado na. Acha. Supak ngolu dolunggom sin dopai, dolai. Dolai. Ngolu kapé mamílo dogela gíyéku, dokílíkgel gíyéku na. Ngolu kapé yéruji ngolu sinai. Dokanggel gíkup lagiyé. Oh, sé baideu bag sé mabangla bomjen kaku. Aru mabopénam doying supak ngolu eco camp sém ngolu ajjoko léngkanto aru sé okkom padakji aru okko agerém so gerduji donam tínam appíngém payé émna soluto ngolu supak gídakbong. Télé talé télé kapangai dung odokké. Sé lékoném nolu gíalayé. Réngama supak aranglém nolum kaboto supak gílendakkubong aru nolu so édílai gípé mílo sé jega sopé so nissoy dugala apiném dorasulayé, murkong bigelana. Odokké ngolu supak gíyékubong. Sém kapadung nolu télé dolong kéktokké, okkai dopé tupun appunémpé, pétu appunémpé rong tinnam kundém kabekdung nolu. Odokké sém ngolu latkandung, nolum tongkan idung. Pel kapula mangko jega bopé ngolukké boundary maridubong. Odokké sak olok kekon appíngél ngolukké Mising réngam nok permanent amo piyénémpé médung aru akhadung nissoy. Odokké supak yumari kabong, jihetu donyi ayébong kapadung nolu. Sogolo ngolu video sém end poyé, odokké 1 tarik dokké sala dupé mílo ngolu video ngém lodi longképé tomkan bomjenna lupa lekdung nolu kolo. Supak sin agerém gertak sudung. Dumper tuliyé, tuliyé.